fantasías animadas de ayer y hoy presentan Resfríos al por mayor. Yo soy el villano de esta película. Entra a casa. Mereces un escarmiento por desobediente. Es que iba a atrapar un gusano de este tamaño, mamá, muy grande. Lo que usted va a atrapar es un resfrío. Ay, mamá, ¿cuál resfrío si yo estoy perfectamente? Ya lo temía, te has enfermado. Ahora te quedarás en cama mientras voy por el médico. Ahora que la mamá salió, yo me comeré a sus polluelos. Ahora bajaré el telón un momento mientras me cambio de indumentaria. ¡Ah, qué buen disfraz, ¿verdad? Con esto podré engañarlos fácilmente. ¡Es el doctor! ¡Ay, doctor! ¡Vamos a abrirle al doctor! ¡Adelante, doctor! A ver, diga... ¡Ah! ¡Es la malvada comadreja! Oye, este no es de mi tamaño. Y ahora no te me escaparás. Lo que el viento se llevó.
Dale este olor. ¡Rápido, doctor Echenique! ¡Rápido! ¡Ay, Aceite de ricino. ay!